Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere gesi mer haut, wéi een en Hausdéier beschreift. An hei ass och schonn den Exercice. Voilà. Wat passt? An hei uewen gesitt der Fotoen. An elo musse mer déi Fotoe mat dem Text kombinéieren. Bon. An den Text, den ass hei ënnendrënner. Ech liesen Iech deen eng Kéier vir. Mäin Hond ass net grouss. Meng Kaz ass gro. Mäi Villchen huet 3 Joer. Meng Kanéngchen ass ganz léif. Mäi Mierschwéngchen ass e bëssen déck. Mäi Fësch ass blo, giel a wäiss. Mäi Päerd ass keen Hausdéier. Ech wëll keng Spann doheem. Meng Schlaang ass gëfteg. En Tiger ass och keen Hausdéier. Kann ech dat e bësse méi grouss maachen? Jo, sou gesäit een et besser. Majo, do, dat ass e Fësch. Mäi Fësch ass blo, giel a wäiss. Ech mengen, dat passt. Sou. An dann, meng Kaz ass gro. Dat ass dat do. Wann der elo zum Beispill d'Bild op en aneren Text géingt zéien, wupp, da geet automatesch erëm hannescht. Also nach eng Kéier, meng Kaz ass gro. Dono gesäit een den Text leider net méi. Mäi Villchen huet 3 Joer. Ech mengen de Villchen deen ass hei. Wat hu mer dann nach? Do, wat ass dat? Dat ass eng Spann. Ech wëll keng Spann doheem. Spann ass weiblech. Sou. An dann hei uewe lénks, jo, wat ass dat? Richteg, dat ass e Päerd. Mäi Päerd ass keen Hausdéier. Sou. An dat do, wat ass dat? Dat ass en Hond. Mäin Hond ass net grouss. An dat hei, wat fir en Déier ass dat? Mäi Mierschwéngchen ass e bëssen déck. A wat hu mer dann hei? Jo, meng Schlaang ass gëfteg. Du poison. Meng Schlaang ass gëfteg. Meng Kanéngchen ass ganz léif. Dat ass dann hei. An da bleift nach den Tiger. En Tiger ass och keen Hausdéier. Wonnerbar, alles richteg. An dat war et dann och scho nees. Da ginn ech hannescht a mäin Haaptmenü, deen ass hei, an da weisen ech iech nach meng Kontaktadressen. Hei si se, exercice.lu, grammaire.lu, ech sinn op Facebook, op YouTube an déi Bicher mat deenen ech schaffen. An dat war et dann och scho nees. Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.